stained you, I spit it out, stained them all, and with you in the stain. Fuck, ladies and gentlemen, the name of this band is the Inspector Clouseau. We are French and we fuck you. Gentlemen, thank you very much for coming tonight. We are the Inspector Clouseau, and now we want to see you moving your fucking haces like this, you know. Oula, ça fait quoi? Ça fait 16 ans, 18 ans, entre 16 et 18 ans qu'on se connaît. On s'est rencontrés pendant nos études supérieures, en fait. Au début de nos études supérieures, voilà. Et on s'est retrouvés, et Laurent était guitariste, moi je faisais de la batterie. Donc là, du coup, ben, on a commencé à jouer ensemble, et depuis on n'a jamais arrêté, en fait.
everybody will hold over that fucking body. Come get out the gun, see my study, just fall all the way. Never just run right in. Alors, c'est notre ami, c'est le chanteur de Fishbone, qui a joué ici, Angelo Moore, qui est un long ami à nous. Et à l'époque, on avait un groupe déjà, et à cause de notre accent en anglais, the French accent, il nous disait « Ah, you look like the Pink Panther !» Donc c'était ça. Et après, il y a eu le film. Alors, quand on a arrêté le groupe et qu'on a dit « Bon, mais nous, on continue tous les deux », il a dit « Vous devez, you should name your band the Pink Panther !» Et on a dit non, je pense qu'on va avoir des problèmes avec des lawyers ou tu vois, des poursuites judiciaires, etc. On a dit par contre, Inspecteur Clouseau, c'est pas mal. Et il dit, oh yeah, that's it. On se connaît depuis une dizaine d'années maintenant. On s'est rencontrés avec l'ancien groupe, on faisait souvent leur première partie. Et on a vachement sympathisé, etc. Parce que chaque fois qu'on jouait, il venait sur scène, il était all right! Et à cause de ma voix aiguë. Et ça le rendait fou à chaque fois. Il dit, ah, I want to sing like this. So, alors, on s'est rencontrés un peu comme ça. Et nous, on est des grands, grands fans en fait, de Fishbone, puisqu'on a démarré la musique grâce à Fishbone. Et on a vu qu'on avait un point commun artistique en fait, avec lui et on partageait des choses, etc. C'est comme ça qu'on s'est rencontrés. C'est vraiment une rencontre artistique en fait, à la base. Yeah, ladies and gentlemen, we need you because I need dancers. We want to see some dancers doing the dab dip. You know the dab dip? Dab dip is a step from the funk scene. Dab dip is like this. And I want to see everybody move like this. Last week we were in Australia. And in Australia, all the men, when we are doing like this, are doing like... But they hold the woman, all the women, when we were doing that. Oh, wait, that's it. We were like moving like this. Maybe some wives have discovered some sex influence inside it, but all the men were like AC/DC fans, you know.
So, I know that in Georgia, you love the soul, you love the sex, you love everything. So I need to move like this, okay? This is a song called Fucking 2 Days. Par rapport à l'humour, oui, ça fait partie vraiment de notre éducation. C'est l'éducation, en fait. Ça fait partie de nos traditions, parce qu'on vient du sud-ouest de la France, en fait. Et c'est quand même une partie de la France qui est extrêmement sarcastique dans sa façon de traiter, etc., etc. Enfin, même mes grands-parents, etc. Donc, et c'est un humour... l'humour fait partie à 100% de notre musique parce que c'est un humour absurde qu'on utilise, pince sans rire. Et c'est un humour, justement, qui nous permet de dire des choses de façon élégante, en faisant semblant des fois d'être provocateur ou d'être grossier, etc. Mais ça reste toujours du dixième degré, ou en général. Et ça nous permet, je dirais, habilement de dire des choses, etc., qui seraient beaucoup plus pénibles à entendre si c'était dit de façon plate ou, etc., directement. Des choses souvent politiques ou des choses souvent consuméristes, puisque notre sujet de base, en général, c'est vraiment anti-société de consommation, vraiment à fond. Et on passe par l'humour souvent, mais c'est de l'humour absurde, c'est-à-dire que c'est vraiment pas du béni ou c'est pas de l'humour théâtral, voilà. I'm really sorry, but you know this kind of the heavy metal, I fuck heavy metal. I do prefer some gay music like soul funk shit. So I went and stay away. I went mistakes to submit you and let it stop. I'm with you. Just await you, a man did. Wait it all, a man did. Wait it, I'm the best too. Hey, drummer, I need your fucking beat, you know, with me. I want your groove. Cause go with me. See very much.
Ladies and gentlemen, we have now a song dedicated to the third member of the band. As you can see, we are only two on stage. But it is not true! There is a third member. No. I said. The guy is there, in the dark. You cannot see him. You could see his amp. His fucking amp. This guy is a motherfucker. This guy is not a musician. This guy is a fucking parasite. This guy has not the level to play with us. This is why this guy is invisible. He's a ghost! He's a fucking ghost musician! This song is dedicated to this motherfucker. This song is called Fuck the Best Player. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Best player. I see some people over there with big suits. Ladies and gentlemen, this is not a casino. This is a place to dance. Ladies and gentlemen, I want everybody to scream the fucking truth. I want to see everybody, all right? Do you want to sing, motherfucker? Thank you so much. Know what clues are fake? Fuck! Best player! Simple. Do you know what clues are fake? Everybody! Do you know what clues are fake? I like that. Do you know what clues are fake? Fuck the best player! Come on! Do you know what to stop it? Fuck, let's play up! Do you know what to stop it? We'll be right back.
fuck you, bass player. I fuck you. I fuck you. I fuck your wife first. I fuck your mother second. I fuck your daughter. All your fucking family. All with fire. Between you, I'm gonna meet you. Fuck you. Fuck you, bass player. Fuck you. Thank you so much for the fucking best player. Et par rapport au... Oui, c'est une musique très groove qui nécessiterait normalement un bassiste. Enfin, qui nécessiterait... Et nous, justement, on montre que ben, c'est pas la peine. Bon, c'est dû aussi à notre passif avec les bassistes, etc. Mais on montre que justement, on peut faire une musique comme ça, groove, sans la basse. Et on s'appuie dessus pour effectivement dire « Fuck the best player », qui est un de notre premier single et qui décrit bien le groupe. Batterie et guitare sans basse. Donc on a fait la chanson Fuck the Bass Player, on fait avec le bassiste donc, de Fishbone. Parce que dès qu'on lui a expliqué, on fait le concept du. C'est un des plus grands bassistes du monde en fait. Et dès qu'on lui a expliqué l'histoire de la basse, etc., c'est all right. Et je suis dedans à fond, etc. Donc il s'est prêté à la chanson et à se tourner en ridicule, ce qui est assez rare hein, pour des musiciens de faire de l'auto-humour de ce niveau-là. Et donc voilà, donc on a fait Fuck the Bass Player en single, mais avec lui quoi. Et on a pour projet, faut quand même le dire, ouais, d'ouvrir un site internet qui s'appellerait www.fuckthebassplayer.com. Et Norwood de Fishbone tous les mois invitera un bassiste connu en fait du monde et lui posera des questions style pourquoi as-tu eu le malheur de faire de la basse ou étais-tu un guitariste nul au point de jouer de la basse ou et des trucs comme ça et normalement on devrait avoir des grands noms en fait qui devraient arriver comme ça et vraiment pour rigoler quoi. Alright, so give it up for the bass player just next to him. Yeah, thank you, bass player. We fuck you very, very much. Alright. So remember, you know what? For any bass player in the audience, we know there are some. We have a special form, you know, a form at the merchandise table there, and you can fill out the form to complain about the bad words we're saying about fucking bass players, right? So there, we also have some CDs and t-shirts, but forget about those, you know, it's the form, you know? But you need to know something. If you fill the form, we got a special lawyer, he will fuck your wife, fuck your daughter, fuck all your family, he will kick your motherfucking aces. So you could try. Ladies and gentlemen, this song is a funky song, but without the fucking bass player. Everybody, come on! Baby,
Ladies and gentlemen. Pour la première partie, par rapport au blues, effectivement, on est influencé par deux choses, c'est le funk, vraiment le funk. On vient plutôt du funk à la base et on est très influencé par la Motown, la Stax et tous les soul singers comme Curtis Mayfield, etc. etc. Et le blues, mais le blues a amené le funk, donc enfin, ces deux musiques-là, ces musiques traditionnelles américaines, vraiment sont la base de notre musique. Après, on l'a digéré, nous, notre façon, parce qu'on est blanc et français, et donc c'est notre façon à nous de la régurgiter, et aussi parce qu'on est deux. Parce qu'en général, cette musique-là ne se fait pas à deux, elle se fait plutôt à 10 ou 11 sur scène, quoi. Par rapport à l'étranger, aux concerts à l'étranger, on parle toujours en anglais. On ne fait aucun effort pour parler un bon anglais avec l'accent. Justement, parce que, c'est, encore une fois, c'est un de nos leitmotifs de on est vraiment anti-irrégulier. Régular food, régular tout, régular. C'est pénible, et justement, on aime beaucoup la Hongrie, entre autres, parce que ça ressemble beaucoup au Pays Basque, en fait, chez nous, etc. C'est des traditions très fortes, etc., d'indépendance, etc., mais c'est européen. Et je pense que tous les peuples doivent garder leurs traditions, etc. Puis c'est vraiment la façon de se battre contre la société de consommation qui veut tout niveler pour pouvoir mieux refourguer et vendre des choses, quoi. Donc, peut-être que les gens ne comprennent pas ce qu'on dit en concert, etc. Mais il y a toujours notre attitude, de toute façon, nos petits sourires. Ça passe quand même. Ouais, ça passe toujours. Ça passe quand même. Là, on vient de jouer à Taïwan. Ils ne parlent pas un mot d'anglais. Mm-hmm. Ils ne parlent pas très bien chinois. Mm-hmm. Ils ne voient pas du tout. Ça s'est très bien passé. Ils ont très bien compris ce qu'on voulait faire passer, que c'était de l'humour, que c'était machin. Et après, on a joué en Australie, juste après. Où vraiment, alors là, c'était vraiment anglophone, etc., avec un anglais très particulier. Et ça s'est très bien passé aussi, quoi. Donc, on n'a vraiment pas trop de problèmes. Je dirais que, et ça va vous surprendre, l'endroit où ça passe, on a vraiment du mal à expliquer tout ça, c'est en France.
Cause you and I have to come on and you check it. Second time, gonna ring the ride. Gonna hell till the dead alive. Bobby the sky, up here out. Dude, I can feel it right. All this got to right. Yes, I got you. Pour l'instant, on commence le groupe, donc on est tous les deux et on va continuer tous les deux, etc. Mais sur l'album, on peut déjà entendre que sur l'album, c'est une chose, sur la scène, c'est autre chose. Sur l'album, on a aussi des invités comme Angelo Moore qui est venu faire un peu de sax, de saxophone. Et on a aussi en projet de pouvoir, parce qu'on ne veut pas se limiter au niveau de l'album, d'être deux. Et donc de faire, parce que Laurent est multi-instrumentiste, etc. Et puis on rajoute des petites touches de clavier, des trucs comme ça. Et donc potentiellement, sur scène, d'ici pas tout de suite, dans l'immédiat, mais dans un plus longtemps, dans, je sais pas moi, 2-3 ans, peut-être de faire venir en additionnel, par exemple, des instruments additionnels, mais qui ne seront surtout pas des bassistes.
Donc voilà, pas de bassiste. Ça tournera autour du duo batterie-guitare, mais il y aura peut-être quelques instruments additionnels, par exemple des cuivres ou un clavier ou un percussionniste, on ne sait pas trop encore, hein, rien n'est super prévu, mais voilà, pas de bassiste. Ladies and gentlemen, we will do a kind of gay song, you know, where the singer is singing like. I don't care. I want a gay song. This song is called Change. And I want to dedicate this song for our sound engineer. You like the sound? Do you like the sound? No. Do you like the sound? Well, don't worry, I'm not to be on it. Just to make the channel face. Well, the way for many mean men, just to make the channel face. You can't tell, only thing you get is a jacks, dirty face. You gotta move, you got to move, just to make the channel face. You can't tell, only thing you get is a jacks, dirty face. You gotta move, you got to move, just to make the channel face. Change. Just a man to sell free. You can't say all the beauty yeah. He's a chick. Get off your face. You got him all. You got the money. Just a man to sell free. Change. Ah!
Merci very much. La version de duo, en fait, elle peut être vite limitante, effectivement, parce que ça reste quand même une guitare et une batterie, quoi. On en a vu plein, il y en a des très très bons actuellement, etc. Et effectivement, sur un, deux, trois albums, on sent quand même un essoufflement qui est vrai, quoi. Nous, depuis le début, on a la volonté de sonner à deux comme dix. Et pas du tout de dire, voilà, il y a une guitare et une batterie, c'est un autre problème à nous, que la batterie soit plus gros comme ça, que la guitare soit comme ça, que le chant, avec plein de voix différentes, amène des choses, etc. Et que nous-mêmes, on amène à... Il ne faut pas que les gens voient qu'on est deux sur scène, oui, mais il faut que ça sonne comme 10, il faut que ce soit riche comme 10. Ça, c'est notre travail. Et je pense qu'en prenant les choses comme ça, pas de problème de création, quoi. Voilà. Par contre, si dès le début, on fait une guitare, une batterie, et qu'on est axé là-dessus, je pense qu'effectivement, ça peut être vite problématique au bout de 2-3 albums. Ladies and gentlemen, this is the last song. This song is fucking called The Inspector Clouseau, like the name of the fucking band. Thank you so much for your warm welcome. Thank you so much to have Dan so much. Thank you so much, you have the most beautiful girls in Europe, and we love you. We want to see you break your hand up. Put your hand in the air with Inspector Clouseau. Put your fucking baby in the air with Inspector Clouseau. Put your hand in the air with Inspector Clouseau. Put your fucking baby, motherfucker. Up.